Amo! Dimmi! Mi serve lo sculo! Arrivo! Vieni va! Questa ce l'ha la fortuna! Meglio di me! Toccami sta busta va! Tocca la tutta sì! Sì sì sì! Adesso la sbustiamo! Dai! Oh! Ultima volta! Oh! Non è un po' esagerato eh! Lo ricordi sì cosa hai trovato? Sì lo ricordo molto bene! Allora! Intanto sbusto! Voi iscrivetevi al canale se volete che sta signorina qua sbusti qualcosina anche per voi! Ma questa è tutta per me! No! Oh oh oh! No! Così! Così me lo dici? E dai! Vabbè dai dai! Ma tu guarda che ce l'hai eh! Ce l'hai!